Morigererie omoiga onde onga buna oyio noro nigo okoregete ase esukuru ya Nyasata Dynamic Comprehensive School eyio egotoka ase eward ya Riana ebunge ya Bonchari ekaunti ya Kisii. Ase omodirector bw'esukuru eyio anyarete koba gakoenekia buna esukuru eyio nigo yabeire gegokori buya ase amatemu na gegotang'ana ase chinsemo echio boigo ase aenekia buna nigo amasabo agendete gokorwa ase ense engima Erio gosabera bonsi baria bagochia goikaransa amatemu amanene y'omwaka oyo iga. Egento nonya nabo baorokia ogosemeria buna esukuru eyio naboigo nigo erache gokora buna buya ase amatemu ayio agochi gocha gose ayio are motwe. Today is an important day for Nyasata Dynamic School. As we look back on this journey, since the doors of this school were opened, we wish to thank the Almighty God for the 5 years brought us since the school started. As we celebrate our graduation ceremony, I would like to take this opportunity to thank our dear parents for their support, especially paying school fees and providing us with all the necessary things. Sasa hii shule ndiye inatangulia kwa hii shu, kwa hii kwa hii hii nini hii hii nini hii South Kisii Sub county. Sasa hii shule watoto wa grade 9 yateba ng'a abana aba grade 9 iga iga bono bagosabera rero twasabera togosabera Kenya engima abana ba grade 9 baete amatemu abana ba grade 6 baete bonsi bia amatemu Kenya engima baete bakagusinera ete erorekana ase atambe igo na Nyasaye rero yatebe grade 9 egwetie abana bonsi pi baende senior bonsi pi alafu gokorwa tomagosabera Kenya gusie engima abana ba grade 9 bonsi baete bagende senior school abana amo mwana ari bagotengaga ere nero bado bagochi gosoma ari senior asoya akwegera gotenga aye kwara ng'amingi eke nabio ibo nagochi gosoma biachora nabio biachora esukuru acha kogenda nyonge sero ekwenda komwegeri gotansi buna kwarora aye gwakumi nabio ibo nocha konyoa omwana oaegerete akabwate etuki etambe egete nsa akabwate agote mama siku hizi mimi ni DJ mimi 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 na mimi ni msanii unasanga mtoto uliana msanii na mnadere ibo nonya gosomi gwabu esecondary onyora okaende university gwetera omosiki igo bono omosiki oria mwana aria noro oria abana baria bagocha gotengera bono otari ogokumia omwana oacha kobwata eranda ekero akoenda senior kutoka Nyasata Kisii sauti yote wapite mtihani. Tunasemaje wazazi? Ama ni aje? Mnyanda mwa ama ni aje? Ewe mwenye ibarona kiwete. Abana bakora ki? Aye omoro gacho takora abana baite bonsi pire ndiro iria otori kumi. Ekiagera kero baetire ntokumi gaki omonya omoro gyoyo ndiaro geta abana bachibesi abo abana bakora ki? Bagosomeri. Omoro gire ndara tomoya tomoya chingo bya maibere sato. Bana baete baete bonsi baete buya.